Míle fáilte romh is deachain seo ar Spórt TG Cahar ar YouTube as muid teacht thug beo ó Béal Leathcheannais i dtír Conall agus Páirc an Athar í Tierney. Búterí corn vigourí an olu in éan búterí corn ingus í bhuirthú a ganachta. An Ómaigh in éan Caisleán a bhaile agus mar sin de tíorón in éan muo. Macasáil an tráid náisianta ó bhíon ar Páirc braúr an seo an mui Athar góir an seo agus dromcla iontach an seo an Páirc a churtha an seo beidir chart fa blian ó hin agus well cníile ha bra séh agus an gí ag séúiste higann bailmór an seo agus slú bhrá bailíosteach an seo chun anc ar na faithí pala seo in san dá chuga ag teach le chéile. Agus ar nói Éireann áte bhainte má ag Leathcheannais corn í Ógáin. An Ómaigh mar sinnde agus Éireann an Commentator céarna a bhaint drim le grim don chéadú riú is star na scola. Ach, ní Gerald a Caisleán a bhairigh agus, well, iad san i ggéirí leabhanúachtar a bheith acusin agus teacht fríd an Commentator chun áte bhainte má in san Leathcheannais céarna. Na finne mar sinnde a bheits ag tuairt chun Páirc inniu ag toiseacht leis an Ómaigh agus iad faoi stúr Diarmid McAnulty ag toiseacht le Oisín Watson mar chulbaire an lína Lánchúil Blian Lynch Brian O'Gallagher, Brian Gallagher ó Dramór a caiithú gansaí ifir a trí ar an Carnaga agus tíh leis an Sean McCanna ó Bhéra. In san lína Lánchúil Nathan Farry, Callum Daly captain na finne ón Ómaigh agus Mark Cochran a mui ar an scéthe. Agus a Lárna Páirc ón Domhnaigh agus níanach leis an fear tríleach Charlie Donnelly. An lína leat thosaí deanta suas le Oisín Teag Ruaidhrí McCulloch ó Lochfacruí agus, well, caithí súil géir a chuineal airsin mar fear tá ionta cumasach as cóna cúil. Tíh leisin agus mui ar an scíchan fear Dramór Jack Law. Agus an lína leat thosaí Niall McCartney Páirc Dillon caithú gansaí ifir cathdéag agus fear eile tá Charbheith Moy agus cumasach ó híal na scónaide na Liam Óg Mossy. Mar sinnde an ar an banisteachta an íonach le Diarmid McNulty tá Ciarán McGillivray, Ciarán McBride, Sean Imróir agus Ír Imróir le tíorón in sin Cathal McKenna agus Conor McLean fear ard bó. Mar sin de níomh Gerald Caisleán a bhairigh agus Sean Rabbit ó bhréifí mar chulmhair acusin an lína Lánchúil deanta suas le Yusuf Cahill, Muirish ó Chlátharte agus Conall Durcan a caiithú gansaí ifir a cethair. Jack Prendergast a caiithú gansaí ifir a cuaig agus Fionnán O'Reilly, mar rifir a sé agus Seánaí O'Reilly ar an scéthan Colcarthail leis. I Lárna Páirc, Shane Cunningham agus Patrick Flannelly caiithú gansaí ifir a hocht agus an í an íonach le chéile. Agus an lína leat thosaí ifir a dé, Joe Farry Athru bhain ó hiú gansaí hide agus Cathal Cíbhní a caiithú gansaí ifir fiche híon in áit gansaí ifir a híon déag. Agus na príomh scórlaí atá acu Darranéirí ceann acu siúd i caiithú gansaí ifir a dó dhéag. Agus fásta Cian Walsh caiithú gansaí ifir a trí déag chun ní súil amach fan na haine mar a rísteile fear agus tása go híon áite bhfuil na cúil agus abalta iad amsú mar atá Gavin Fordy ar imol na Carnaga. Agus a críicnú níomh Gerald Caisleán a bhairigh caiithú gansaí ifir a cúig déag atá Ryan Gibbons. Agus a rísteile mar atá leis an Ómaigh fear an banisteachta atá lean talún a chomáid céarna agus fear a chaith gansaí a chundaí agus bhfuil antaí acu ag level idir chundaí an David Joyce, Diarmid O'Connor, Owen Sweeney agus Mikey Conroy. So mar sin de an taid sin réal a toiseacht an seo agus muid ag teach beo thugah ó Béal Leathcheannais agus, well, slua bra bailí isteach an seo na bosanna ag pilliú an seo agus ag teach a balla seo i ríthe le fahanne an cluiche Leathcheannais seo a gánaí Ógáin agus mar a chluineamh an sin, well, tá dromí na scola an muid, tá buíon ceol taí isteach an seo ó Caisleán a bhairigh ón scoil agus na buhailí óga na déagarí an seo ré le takeíocht de thuirt de chóglachaí de chairde de chamradí sacú híon, daoine atá ar scoil láfa, daoine atá na ranganna láfa i ríthe le agus rít na seachtaine agus, well, iad géirí onúir a bhainte má don scoil anis ag an ardan is airde agus mar dúirt mé dúis setón ag dearú an le na áit ag Leathcheannais cornaí Ógáin a bheits le himirt ar an séthúlá déag do bhharrta. Dúis sínta chatán ach na firne ag teach isteach de réir chéile agus stoppaí muid inis fa hunne ó an na bhíon a bheits ceolta an seo agus muid ag teach beo thugah a Béal Leathcheannais ó ón fear áitiúil ón club céarna John Larkin. Yeah.
mar sin bin hug of John Larkin on Clubachol and Shaw agus go bra Ladger Eggison and Shaw much Ray le tuisicir leis an Cluiche agus an taxionar fad Cluiche Leathcheannais corn I Ógáin and Shaw agus na frinne ag teacht le cíle mar atá an Ray Jordan la aniu atá istí a lar na Páirc sin ón Murphy ó Condy man and you found a tash lega agus a caisleán I teacht is teachan seo aniu a hían I dúil le Cluiche bra foscailtin seo agus anóid there atá na cholastíon ag a level seo agus na scolna bíon réidiúirí ag dúil le go míon scaith na pella agus Cluiche bra foscailte an le neart scórna agus an talan is far in san tír ag level faois le feicáil ag teach le céile agus well rud a dúirt Owen Murphy and Red Cholum, I checked the Chahan Shaw. Now, well, Tam Brewer Fad Erson, Mar, Eshnata, Gursi, a Gannis or Kursi and Shaw, August, Durchihin, Addis Nakian, Shahin, Mancog, Bakle, Bra, Fosculture, Ógáin and Shaw, Idger Conall, New, August Mudge, Igdul Lesh. Neil Moore the Gihan, Arnoy, August, well, Marata, and Buntashishin is Toya, the Caisleán in St. Caisleán, August Eid, a Gimmerch is Ja, Gaji and Ballyamore and Shaw, August Nefrenia, Ray, the Torch for Duda, August. Iontach an lucht takeíochta agus hiad I gathú hart a réir cíile agus gol chúl na gúil an seo ré is dóithe leis an leithróid a bhallú iste hiag na cúil céanna mas féidir lofa. Sin de caiteiste a lár na Páirce ón Domhnaigh Seanaidh Lua fáilte aige Gary brú amach sin go fáil Domhnaigh deanna go móid teantú hart agus an Ómaigh Seanaidh acu lár na Páirce DLS and Cade Dundala Charlton Tossi Captain the Fernie agus Lewis Jahagan Lena Land Tossi Chachtama Shin Bunch Gamoy Histeen Chinig Mossy agus Rochlu Hart agus Glubo Hart agus in Jesh agus in Kate Jesh Chachtas Cha Bone down McCarney agus Galama agus 4 agus well Comerch Inta and Shin Mossy Chachtama Shin Bunch Agason agus Glubo Hart and Shin V McCarney Far Trimraha Con sin Curha Mú Agason, Céad Cion, Lewis and Cluiche Shaw, yeah, one chin St. Caisleán, Sholta Mahagan Coolbyra, Sean Rabbit, Malgalar na Páirce, Janta Gamoy Hinchin, Caisleán na Hun, Leithróid Brish Jam Shoe, agus Dar Neary, Mish, Jesh Acu Shaw, Churristia Hadron, Lena Land Tossi, Curhas Jags and Cion Shaw, Fwatcha, agus Bulcha, agus in Cion Shin, and Cade score on Ni Hay, na Muir Gunk, Estiacha the Ciele, agus in Cion Shin a Galama. O Chasran Gibbons agus 4 ach bhí an glúiseach trin bhí ahanrod ag tógáil is deach an glúiseach sin go móid an críoch a bhí an a lig sios buachaí na garage sin go deireadh ach na cóthaí short Gibbons sin Thomas a galore as córna cool bé an Ómaigh súl Géir a Conall Erson Cic amach inis Oisín Watson agus Gerald, Brino Gallagher chart van a honey, agus Sean McCann, and Ómaigh Machine, Sasta galore, Seanaidh Conall agus Cion Gerald Glacu, Oisín Watson agus Cufflock na bhfuil Brew or Béal, Martha Brand Gallagher agus Lewis Inte ag an Ómaigh tógáil amach an Lína Lán chuil sinna bhí acu in St. Caisleán seach Brew damad ag teacht Domhnaigh Gearalt agus caihí an Ómaigh seo agus seo wogad go gasta Janta go mai acu Sean McCann. Agus a golfís an láhanis Nathan Farry far Tríleach Spásar T-shot an far Chensias teag a lár bair agus a sinna brúas teag agus McCarney a ríist Rochlu Hart agus an cushion agus McCarney cai sé iarach níos far Seanaidh Conall agus leithróid mar sin is teag in a láha ach Oisín Taig a gabú go móithan Seanaidh Eiler Ash don Ómaigh a ríist Daly agus Callum an sin ar fáil Spreha Mark a G&T veile an far actual Jack Law agus Rory McCullough agus Giri éach níos deamas féidir go dtí an Lína Land Tossi agus ag teacht más Rochlu to Mossy tiontu Ballahhain Ballahella Cáte go Dillon agus Rich Carney neart spás score Carney torch fin iarach seo agus drochíach tar fad chur 4 Jesh Inta hen sin torch fin score agus a Cade score am shoot agus Alan McCarney be sé hían Jim galore an Cade couple iarach de bhí agus in St. Caisleán chur ar 4 number fad Janta Chontu Inta ag Liam Óg Mossy and sin agus an leithróid a Churristia a draw McCarney ach draw críoch agus iarach de go deireadh and da Aaron Canta as couple of chur ar 4 Lua in St. Caisleán which could go much in St. Caisleán and Shaw a Leathcheannais agus gan score big G shot
agus well an bíon ceáil atá anseo ó Caisleán na Bharraigh siad níos glóirí níon duine eile kick amach go lána Páirc agus Seanaidh agus ard san air an sin bhí ón Domhnaigh a Cailse aige go Gerald an Ómaigh Gearí an Seanaidh a Conall deanta agus curtha siar an sin go Callum Daly DLS Tráchtaire tosaí agus an spás gascailte má as a go Charlie Donnelly inis curtha steach dro an lína lean tosaí sin a rís agus i ggurí Páirc Dillon amsú mas féidir Dillon ar an jaasó curtha steach agus bhfuil muidir níon céad scór aca insan céad leat tá a dearna muir agus an cun sin fáitin sin ag Páirc Dillon mar sin de céad scór insan céad leat fáitin ag an Ómaigh anseo insan Cluiche Leathcheannais agus well ionteach an lucht takeíochta sin acaid agus iad bogaí inis ar chúil na gúlann sin má go lána Páirc a rís Dón curtha leis agus buinte agus ag teach fríd go láidir tá Gavin Forey ag feimnú hart for lána Páirc agus ag rúthar déanna rúthar fríd an lár níorí a codú leis agus spás a gascailt agus níorí ag tuairt faoin éireach agus sin scóir den skyho níorí tíim seo den fag Albert and Sky Jantan sin a Gavin Forey níorí ar fáil fan a holle agus siimplí nuair atá skill agus nuair atá commas mar sin agad tuairt faúda Simú golóir agus Forey a mí hart for lána Páirc léthúid briste fáilte aige agus é bucí is teach ard go dtí lána Páirc agus rís Domhnaigh deanna go máid an lábhah chu leis far mór láidir brúfrid an lár agus sin tí Howard and Sky Janta chun é bhaint amach agus níomh Gerald deanna go fíormhaith an stoppa chu leis an Ómaigh brúthan tosaí agus rís seile ag fáscailte scóir Joe Forey Joe inis agus Joe ar an kitág Joe ag tuairt faoin éireach seo agus Joe ag seáil faoin éireach seo agus Jen sin machar lé agus ar Forey lech a ríist na cuairthaí sóirt sin Gavin agus Joe agus deisne acu teachtan tosaí Thar commasach agus láidir ach sin obair atá níomh Gerald deanú agus an brú teisli chuiriste ar Ómaigh tá gurí an léthróid jumpar amach tá gíoc agus ag tuairt na buntáistí sin dóibh deanta go máid Callum Daly sin a winch na híon lárnach agus ag stúrú rudaí ón lína le chúil agus a ríiste eile seo é teachtan tosaí tá spás tíon san lína lean chúil mas féidir é a brús deanta go máid agus teachta máhan sin tú ruí McCullough a gurí seo I brús mas féidir leis ón tíblín sin gúlaí den skyhann sin hané chur amach agus a chur as a rocht agus an Gerald tu sé chuthar Forey agus well bin an muir leis í an teachtas te mar sin gúlan den chéad skyhann teachtas te agus cinn lecha golóir ach maithíonn agus bhaithí ruí McCullough sin gníon áras agus síse agus an gí tóga as na seoltain sin agus an gurí Ballyshannon a dhéanú is deag a tíblína agus ríist eile sin cosint den céad Sky an gúlann sin a chuiriste agus stoppa chuir leis an glúiseach an tosaí agus banisteoir bíons an tír go sé ínta sásta lei sin agus cosint mar sin agus an duine Ómaigh uair go sé cluisteogin é chur amach thar an lína Gerald agus sinna bhí deanta an sin Tugann sé deistúin mar sin sacrúis teach cursaí an seo agus na firne puinte an tíú an seo in san céad le agus mar atá na cursaí peile sa láta nniuán firne I gurí iad híon a bhathú amach in san céad le an seo agus well simú golóir is dóthe an lucht takeíochta tarí an chuide smó ó Caisleán na Bharraigh an seo na bosna sacú lean ag teachtas teach agus well maihan rud an réiteoir an sin ón Murphy goiste le cinsú ghfuil fear na Ómaigh an sin ghfuil sé abalta na cosa leis go fáil agus bhfuil sé abalta go ra agus sin réitreacht an Sky rudaí a bhfuilú agus sin a cinsú agus Ciarán McBride héasan sin Jimmy McNulty agus well achan cumar nach bhfuil McBride agus Jimmy McNulty go ligan sin do near a bhí gáirtí hen sin leanúint ra agus far anna tógaí is teach acu agus sin Matthew Ho
How go leiscail ó Caisleán in é teachtas te. Agus beidir gur gáú fola tin sin. Tena mu sinna cinú gan tamil ag. Sin Cunningham agus Níomh Gearalt. Teacht an tosaí stop curtha leis a gurí. Ballyshannon is tí go dtí Lárna Páirc mas féidir. Neart imraí ón Ómaigh inis. Ag cosint agus trasna T2 sin lína acu trasna 10 Fórí inis mui an scíhan an fórí chuntu is deag agus luas curtha leis ach imró díar sa bhela hair agus é gurí sin dhéanamh. Deis a ríist acu trasna 10 spás ar an tí bhela mas féidir láfa agus tíisiid Fionn O'Reilly. An seo agus é gurí ansaí a dhéanamh stíon san spás sin curtha is deag agus Mark mas féidir ní hé sin Cailche agus glanta ag Sean McCann ag Johnna go mói agus stop curtha leis an Cluiche sin an tosaí. Agus is dóithe níl an luas céarna leis an imirt an seo in san céad lá an dá ar an toiste go leor a gurí rudaí brúas te. Is cinnam an airí go fointe seo in san cluthe lá ceannas gur Chris deanta ag an Ómaigh hana féin ar nás na rí agus an cluthe Thar Hart in san céad fiche bomite den cluthe sin ní mar sin atá agus is dóithe an ráú sin tugad den Níomh Gearalt ó bhí an oríon agus tuigann siad nobar tal Janu agus an sin ar obair íonta de deanta an sin ag Sean Cunningham agus Níomh Gearalt an stop a chur leis an Ómaigh Cluiche fríd an obair deanta an sin inis an léthróid curthas deach an Ómaigh agus iad a gurí thó amsú rás cosistíí an seo agus sin buinte ag an Ómaigh bhfuil tá sé sin buinte agus bhfuil thó teanna go móid obair istíonn sin deanta aige agus gan géalú an sin gan liginst an léthróid an sin imeacht agus cic 10 a chuag a winste aireann agus bhí sé simime go leor an mí an sin ar a fág rih an cluiche seo agus ga cuma ar go bhfuil an 10 chuag sin go sé congar go leor donna chúil ach bhí mu é a thiúil má agus mé an éanacht le Conor McFlynn an sin agus tá sésin den bháil go bhfuil sé omlan ceart agus gúil an Páirc an seo go tí Béal leathan a gombeid le Páircanna eile agus sin an coslaach deir go sin níos cumraí a go bhí deis an eisiau an Ómaigh agus an chun seo seoltas teach Dylan Gerald go leor agus hí na lean cúil Níomh Gearalt deanna go móid agus a brisio mála luas agus seo a bhuathú teachta mag a gasta leis agus Joe Fórí inis agus iad a churthas teach pás churtha dráin sin Cal Keaveney deanna go móid agus Gavin Fórí ar fáil an sin a winch. Níomh Gearalt sé gurí é bhagú go gasta stílhé óláfar ná brisú ó maith lína lean cúil dar níirí agus seoltas te in san cáineáil inis ag teacht agus a glúb hart inis agus iireachta inis an mí ar híomh na leibh a clé agus an iireach seo deach mé na cúil agus á sin Watson well é deanna go móid leidireachta teachta má hin san air agus é omlan cinnte faoin na réile hen sin a Mark tógaí aige inis an Ómaigh agus Jess Atkinson brisú má leis Mark Cochran faoi bhrúin sin agus an bhrú teachtas teníirí gobal go fíorhhaid agus ráta ibre den scaithe Níomh Gearalt sin seo stop a chur leis an Ómaigh agus ní móg Másaí agus Másaí tá spás agus tan luas agus na cosa leis tan lína lean cúlaigh bogu leis ag an am céarna Jess inis tuairsmin scóir ag Jack Rock tíar a heag go bhfuil sé dearna sealah Cailche aige caiise túsa chur agus ébrú mas teacharíist agus thó chuntu isteach Ballyshannon a Ballahalla an obair an sin ó Níomh Gearalt sin stop a chur leis tá sé fáilte rás agus gúlan láidir teachtas te agus míid letha dear an réiteir Owen Murphy agus well is dóithe thó agus é ag gurí sin a feiceú suas grú sé cromúisias an léthróid agus an gúlan sin ag teachtas te chun stop a chur leis ach Rísteala bé Jimmy McNulty mí háasta dóithe an léthróid dearna sin Jack Law ag liginste sin ach cabbí Jessinis ag Másaí agus Liam Óg agus sin Creedney agus Slachhar aige agus bogan si sin an Ómaigh fuinte an tosaí ar puinte an tosaí inis agus muid cúg bhmuid dhéag in san céad leathan seo go leor Jess na fáilte ag Níomh Gearalt fásta in san céad leathan seo agus tá mar an gródaoine ar go ré na coitianta iad an Ómaigh teachtas te in san cluiche seo well tá Caisleán Mhairtín tá siad ag tuairt na freigraí sin doin agus rá go bhfuil siad hían il go móid agus daintearach agus an seala fáilte acu agus teacht an tosaí mar tá deanta inis seoltas teach an lína lean tosaí tá déalaíonn sin agus sin léite go móid heige ag stúrú cuasaíonn sin Sean McCann an éanaach leis agus inis far mór lár Páirc ón Domhnaigh
Domhnaigh ó Lochfacrúí faoi bhrú an sin atá sé híon agus brúíon de teachtas se agus sin Naomh Gearalt agus nobar mion ibre atá acu sin na stop a chur agus Domhnaigh ag impí ar an réiteoir na gurú fáil deanta air ach de sin is ag Naomh Gearalt agus simú galóir ag gáil an iarach seo a ghlacu ón talú. Dar an iarach tuairt faoin iarach seo agus far tá Harbheith Comasa le taithí le munar chun dúí ó ag teitimeiste a mé na chúil agus chun dainseir agus contarte buin sin sin ag na Ómaigh Cailse ríist agus an leanchúlaí Brian Gallagher sin an glánta suas aige an contarte bhíon an léthúil sin agus scorú hart an sin ar imol na carnaga agus in sin Ómaigh brisú Omagh ríist eile Teis na bhain ag denna fíorhhaid ag teach tras an stop a chur lofa Mark Cochran in ish. Gyré chun lehan galore, Paddy Dillon, agus Éireann Rochlú, agus ag teach a rás go dtí lear na Páirce, actual Dilly agus Domhnaigh. Jimmy McNulty agus bhí sé meastar glórach an sin ar an tíomhlíime, bumateo hin ar á lofa an léithróide wagu níos ciste. Seo é bucí is deach agus an tá lofa an iarach seo teach is deach drochíireacht ar fad agus Niall McCartney agus an tríú ceann mar sin agus drochíireacht a bhíon. Agus Beidir to méid Janu, to méid Kieran McBride agus Jimmy McNulty. Go bhfeiceann mo deachrú an sin gan bhfuil. Lewis Carhaléis agus Níorí Cluiche Fries lear na Páirce. Gavin Forey ar fáil Codú a Hort. Bharraigh agus stop Carhaléis an Níorí an Codú leis. Deanta go Máirtín ag dar an Níorí. Pass Curha Trasna sin go Gavin Forey ag Brú Fríd agus stop Meach Lacha Carhaléis agus Charlie Dillon. Ar Domhnaigh teach Trasna ar Forey a ríist agus deanta go Máirtín aige. Lewis Carhaléis nar bhí an léithróid fáite aige agus stop Carhaléis. Agus, well, Simú galóir, Caisleán Mhairtín, nar a thugann sin faoin deis é a bhogad go gas de deanna sin agus athrú an seo deanta. Agus a ráistir a bhainní a ríist a Ruaidhrí McCullough ag teachtas te agus Matthew Ho ag teachtas te agus gimmocht an far agus te leis agus bhfuil Kieran McBride an sin agus é muoin sin agus glóirt na Niall McCartney, couple of deis agus agus Jack Prendergast agus focail sa chlúas aige an sin le McCartney fásta a go an dálinn. Tugann si deis an sin go Gavin Forey. Tuairt faoin iarach seo. Púcaí leis agus a réigean é agus tímuin sin ón na bhreatacha is tí ar chúl na gúil an seo. Nes haníireach ar cóscóir Forey. A ní seo seoltas te agus sin a mú agus ar Forey agus, well, thugúir a grú an iarach sin measar ferrasteach agus bhí ag dúil imreoí go leibhil seo é chu thar an trasnán fágann sé mar sin an Ómaigh pointe an tosaí. Seolta Omagh agus Corcoran an ar ais go déalaí. Ballyshannon dridte agus cai déalaí é a cuasail ar ais go Sean McCann. Fríd na láha an Ómaigh géirí ní brú Omagh blian Lynch trasna ríist agus déalaí ar fáil fan a honne. Nathan Farry inis, Farry chontú agus fihe meidir janta acu inis agus Farry a ríist far trí leach géirí brú sias an tíomhlíne sin curtha si a ríist go Sean McCann agus brú ionta teachtas te Caisleán Mhairtín agus tímuid a ríist é agus an ddíhalú sin janta acu is tíal na Páirce caiisiid run seach eile machchas an obair seo ar fad agus inis seo iad a glúiseach an tosaí Beidir fáileann sin go bhfeiceann muid an réiteoir teach ar ais fan a honne seolta is te agus an ceann sin curtha is te agus críoitnithe thar an trasnán agus well sin mion ibre sin ráta den chéad sky an ddíhalú janta acu ar an tíomhhara den Páirc é bugaí go gasta acu agus an ceann sin críoitnithe thar an trasnán ag Caisleán Mhairtín chun iad a chur ar cóscóir ríist. Kickoff ínta jantan sin ag Oisín Watson agus Farraigh ar fáil an léithróid bugaí an sin Mossí géirí chun sin a bhaint agus brú ínta teachtas te ríist air agus far fuair an cúlin galanta sin bumateo hin dar an Níorí teach trasna
Níomh Mossy agus Seoltas de fáilte rás aige Gary Lewis a chuir leis seo thugah Mossy é chuthas de drá lína lean tosaí agus tá Páirc Dillna Gary Chuntuiste agus é chríichnú agus chur Tharn Trasnan Leathcheannais is de ag gláháil Cúl Bhaire agus Sean Rabbit chuann sé fáilte rih na hÉireann sin na lear fad mar sin bí agus leabí fan na honne chur drán scíhan eile agus an Ómaigh agus iad ag cúlú an seo agus scafdéanais is tí Lárna Páirc trúr de imróí Caisleán a bharíonis agus Máirtín galóir Jack Fried Seanaidh O'Reilly an is an tíhhear an farc tá fóraíán agus gáil tuairt faoíar seo agus díorchas deach go bhlágáil agus well ga chumar sin nach rú mór de réana egra agus an rudéarna ná scíú leis agus brúg teachtas de thar fáilte ráis de ríist acu Prendergast agus is de go láha fóraí a ríist fóraí chur go dtíon tíhhear an farc an istin spás fáscail suas éad teach an tosaí ag stopíonn sin agus fearí an leis an dáir sin a greidir mar ráisce cían bháid sin siad ráis go Lárna Páirc agus Sealah a Conall Conall sábhailte agus Sealah a Conall a ríist agus brú Fried na láha Fionn O'Reilly tá takeíocht an ach Fionn O'Reilly ag tuairt faoin íireach seo ar an citág agus níireach seo seolta is de agus a mú óna chus céarna agus bhí deis aige an sin agus ibrithe an áid sin a bhgu a ríist eile dá ar an cionnta as golóir a chur mar fóraílinn san céad leachan seo go bhís tú Ciricin ón dá ar an san céad leachan seo agus é seolta má Washington Watson Callum Daly agus a hanrad gáil Fried Callum Daly simú golóir bheith Gary David Joyce agus Diarmaid O'Connor an duine a chur níos congrí de Callum Daly agus brú a chur ar teachta má leis an éthráid Jack seoltas de agus nubairteanta ag Daly is teach Dylan agus Coimerston Sky agus Charlie Donnelly leis an íireach seo Charlie Donnelly ar an citág agus sin Coilín den Sky fá trí leach ag teach Fried Lárna Páirc trúr Lárnach in san Cluiche sin is de Páirc Dillon agus Callum Daly ach go Gerald teach Lárna Páirc a bhí Charlie Donnelly an an cion sin a críichnú ar an citág. Sean Rabbit mar sinnde agus well an Ómaigh brú suas ar a kick má seo Seolta má heige hard san air agus sin captain Sky fáilte Lárna Páirc Patrick Flannelly Janta go mai aige agus gurí é bhga go gasta Flannelly ar náid agus imríonn sé agus é ar na leorthaí cúga connachta den rugby ar an scíochan Ládrach tegus in air the Feck Island sin an éis Caisleán Mhairtín agus íireachtó lína daithar a cúig seolta is de agus an íireach sin agus sin culín an céad leathan seo curtha is de chun lína daithar a cúig scóir den céad Sky fáilte Caisleán Mhairtín agus well nach aontar sin ag gail agus art skillar fad. Co-score an tugin an seo an méla Leathcheannais Seach bumhaite nó mar sin na gáil in san céad leath agus ríist eile Daly agus Daly stúrú agus ag chumant rudí an tosaí captain na Frenne agus cos a chutha agus ag géirí brú an tosaí agus sin well brú ionta ag teachtas de thir agus fear ag deanú na hebre sin agus áhhaircáil na cahalcíomhní ach míid leatha agus Ciarán McBride an sin agus ábalta rá leis an réiteoir Owen Murphy go kicks here tiltte sin ag fear na Ómaigh Páirc Dillna Gary Chuntu was jar agus the Callum Daly leis si Caisleán was jar an jasog mas féidir sin deanta ag agus an cun seo cos cartha leis agus sin is jar agus crin agus Tharn Trasnan ón lína lean tosaí agus Páirc Dillon nach go ríist eile Callum Daly agus éisnig brú an tosaí tá deanú an defer agus an damas an seo agus Páirc Dillon a ríist an takeíocht agus an cóhimmer sin idir é híon agus Dillon fardra mór agus fear na Ómaigh agus sinna géic go maiid don Ómaigh an seo agus iad pointe an tosaí an seo in san céad leat Caisleán Mhairtín mar sin Fried na láha an Ómaigh agus an lína sin an isis agus brús teachtas de ar an léithróid agus an gramú sin ag teachtas de Prendergast
Shelf Cunniag agus Andrew Chactas Jan McCarney agus Ann Oberjantic McCarney and Chin and G Halwu Yanu and Ishoyed agus Brishuma Charlie Domhnaigh McCarney and Chin Huntaki up the Horchdaw Curha Maharish to draw Mark Cochran the Spórt the Selena Lantosi up to Taki up their file agus Jack Log down to Ballyshannon Jack Log agus Shelf Arashka Cochran agus and Cunchal Curha Mark Cochran agus Chin Crin agus Haran Trasnan agus well Ard Wallu and Chin Tilche in Máirtín the Naomh McCarney agus G Halwu agus number of her hÉireann sheer and Lena Dai had cook sagi hien on G Halwu shin a winch agus in Leathcheannais I don't know me agus shin here in Bogu Gagasta Jack Law and shin Ómaigh Páirc and Cluiche shin agus shin co-immer chugas Oberfernia den Sky Hinshin o holding the homie Omagh Galarna Parka Ards in air, agus iad Igiri and Arja, agus Ryan Gibbons on, Hanan Kunshin, a winch, agus Chagwell and Shin, agus Marie Gafoy, like Fagal, get this Jahan. Egg Foscal Shama, Oscor, Cahal Keavney, agus Chagwellita pass Curhama, and Shin draw Shawnee O'Reilly, agus Igiri Elu, agus a Horch to Forey and St. Cornell, agus Blian Lynch, Conall Sewell Larson, agus Achur side Jantic Gibbons. Agus Gibbons on Conall Schultes ja o fada o ma on the chul agus an Irak shot. Galamachar yes agus her 4-8. Could ken her 4-8 nish. Ignif Gahaj Caisleán the Wari. Ja funche adrahu. More. Nedern Fernian Shaw to make Janu. On Commentator Kursi and Shaw Ensign Caisleán. They should give it a galore in that Aaron. Agus ha walking much more chance than Shaw the Chul in St. Caisleán. Stop Curhan Shin. Agus Bharraigh Giri Brúhan Tossi. Roy McCullough agus the Cuan galore in St. Caisleán G Shaw. Okay, throw agus Giri Kursi a Wogan Tossi and Ish. Charlie Domhnaigh. Anomi agus Shelavaku. T-Valid and Páirc agus an Ish. Domhnaigh, Chart Freeze and Lar, far more Lar Park goes to Taki up on the fun of Hunya, Bedger Jesh and Jaw, Blian Gallagher, Schultes, Ja, Lesh and Dorn, Agus Curha, Harn Trasnan, Agus. Well, Simple galore, he had a glue shock on Tossi, Larna Parka, and Lena Lan Chulik, Chart Freeze, Janu and Different Shaw, Agus Eatin of Chumas, Cursi, Huntossi, Far Dramore and Shin, Brino Gallagher, Bran Gallagher, Agus Jeru and Shin, then you'll Atagason, Egg Chalk Huntossi. Agus hÉireann Callum Daly, Corcoran, Donnelly, na Firshaw, ag Shasta Suas, agus well, be, ta mig John David Joyce, agus Jim O'Connor, ag Ógáin na Caisleán, Keita Chun, Brian Gallagher, agus Callum Daly, agus na Firshaw, Fecu Suas, agus Brú Churarhu. Shelf Cunny and Chin, Caisleán and Warwick. Agus in Cunshaw, draw fast, agus Shelf Arash and Ómaigh. Agus the rare Keala, Barna Gospel Suas, 3 funche Adrahunish, agus Munin Tamik Januig, Buchalin the Homi and Shaw, and Doy Tashid, and ye 3 funche, a Wogu Huntossi and Shaw, daily reached. Agus Shella Vegason, Bharraigh Gimmerch, the Gorney Ógáin, and Fihi hit 3, Agus and Bunchin, Punche Ega, Arashed, Conall McCarney, Farala Avi, Ern Chomoy. Jeshin is going Domhnaigh, Agus and Cunchal Curhas Jat, Shigiri, Stianchin, Charlie Domhnaigh Amshoot, at the Faga, Stianchin, and Selena Lantossi, Cossentor, Savre, Sean McCann, Goltrastan, Dihadaku, Agus, Nicarl Shigiri, Wagugagas, the Keavney, Chartfried, Stop Curhalesh, Behervenish, Gestio, Gazi, the Giri, and Eho Jibrumak, Hunchit Broglesh, Shoulders, Jahaganina Lantossi, Agus Chuntu and Chin, and McGibbons, Birches, East Nasala, Agus Caisleán. Achar Arash and Shin Gakivni Takiak their file Agus Prendergast, Chacton Tossi Agus Prendergast Agus well, this is in Erna Lorhi Agus Egeri Torchwini Shaw Agus Sean McCann, and then the Lorhi Shin and the Lorhi Kina, Alio, Jashigan Omi, Brescia Magagasta, Agus and we are in Skiham as Fedre Amshoot to Corcoran on Agus Nyarts Boas,
Tá sé híana Géirí Gáil Hantásaí a churann sé an léthróid isteach go dtí an Conall agus Páirc Dylan Géirí Gáil isteach Luas curtha leis Dylan leis an Iarracht seo Dylan agus Craignaithe is deas an anga ag a Páirc Dylan agus sin tíar chun Conall bucí isteach Luimid necro mór den seansa a fáinne coolan san céadla well céad seansa bhíon ag Páirc Dylan Craignaithe go slacúir agus in san anga chun sin. Lewis den Sky curtha leis agus Páirc Dylan fardra mór in san Conall. Anna get the skill wui agus rud a bhain in sin aige ná sinna chuiriste agus an Cluiche na amsú inis Caisleán Mhairtín agus iad Géirí Fragra a thuirt Leithra Bun agus Cian Walsh in san Conall. Walsh agus Ann Oberjanta agus an hon Sealah a Conall in Ainion Brian Gallagher Géirí stop a chur leis agus an Ganzi Harvey Stroke den a grimmin sin. Ag Sealah go fáil acu agus Fórí agus get a spás as cór Fórí ag chin si Tráchtaire rís na Páirc agus Seanaidh Mitchell O'Reilly inis Mhuil curtha leis agus stáithe gur sin an rud gur bhaid leis an Ómaigh ná Mhuil gail agus gan ligins de Caisleán Mhairtín móran de Luas a bheith acu agus spás agus an sin an tiontú hartaí anú an seo an san tíomh seo an san spás seo den Páirc an Sealah go fáil acu agus Fionnán O'Reilly ag teart fríd lear na Páirc pastia mai immertha acu agus Sealah a conní dar an Éirí agus fáirt a contateán an Éirí agus Níorí leis níoreach seo agus sin calmach agus ar Fórí agus Jackar galóir tá méid Janú an Uilinn a bhí fága ag Níorí ag Gerald Jackar a léad Níorí de trí fointe ige in san céad leathan seo a bhí sásta tuairt faoin Iarracht an sin agus sin na dí an amna daoine seasta suas agus sásta ghlacu faoin Iarracht trí bhhaite mar sin a bheitán ag dearú an céad leathan seo dá Chúiche agus an Ómaigh agus Corcan in é teacht is deach an cluiche seo na deim moment an nuas rud bacht agus Luas a chur leis agus Ómaigh teacht an tosaí McCartney inis agus an dar sin fáscailte as cór McCartney agus McCartney bhfuil teabal de é críicnú Níl agus Conall chur amach ar Fórí agus an spáis sin coppla uair agus ag teacht an tosaí fardrim rá agus deisna aige gan aspa crinne sin a ligan síos Caisleán Mhairtín agus iad go gurrid leis an kickoff sin Géirí Sealah a Conall agus beisi Géirí scór amsú hína sé go trí fointe sé fointe adrathú agus seoltas deagadtí an lína lean tosaí acu agus sin obair den Sky Janta ag an lína lean cool ag Brian O'Gallagher an sin an díla leis an cion sin agus céal a bhíon ná Callum Daly an le codú leis agus rudí ag leanú suas agus a Thiarnaigh an Ómaigh a bhrúhan tosaí Trasna na láha a rís go Brian Gallagher agus takeíocht an dá Ainta Comasa is tí ar chúl atá Gallagher Leathcheannais Cornvigrúí agus bhí sé híon ainta hin san Leathcheannais céarna nuair a bhfuil siad achadú níomh Pádraig in ard watha rinn seachtaí ó hin agus sin tóiste is deach go ón Domhnaigh agus well an Ómaigh inis Abulta an léithróid spréo hart agus a caiú hart agus níos an Bharraigh an sinna chur Luas leis agus Bharraigh ag teacht an tosaí agus Bharraigh ar an citág agus an cion sin well a hanrod go dtí sin a bhí go maiid leis an glúiseach sin Páta den Sky Luas churtha leis nar bhí an spás fáscailte ach ag an Gerald an Iarracht go ar Fórí agus galóir de sin deanta ag an dair an seo in san céad le a Leathcheannais David Joyce agus Diarmuid O'Connor agus iad ag Janú córa ar an tíomh lína agus áirithe beidir le Janú an seo in san céad le ceannachasú nó in san Darnall Zach Collins an bhecamid Gortú a chur asta gaidir an dá lim Cian Walsh tiontú isteach agus spás a lear na Páirc agus Flanley ag teacht fríd stop churtha leisin Cian Walsh rís ag tiontú isteach past an Sky ó Walsh agus deis inis ag Caisleán Mhairtín torch faoin coil agus búlann sé an Trasna an tagann sé má an Iarracht sin agus Iarracht glórhúir a bhíon agus Rian McGibbons ag torch frí agus Géirí an anga scrisú an sin búlann sé an Trasna an tagann sé má agus well faoi siú don Ómaigh agus an cion sin ag teacht amach a rís mar Bhí an Oberjanta agus McGibbons ag torch faoin coil ach an isis Corcan breisiú amach agus mas féidir an Iarracht sin a chunú isteach ag scórar an tíomh an Bharraigh beis bras sásta leis ag tiontú isteach ar an citág agus sin deanta go slacú agus gánta ag Charlie Donnelly ag Gerald Corcan
Páirc hen san cinnsin an Craig a bhíon ó Charlie Donnelly ag an Gerald agus well cad é mar chontú hart an sin iirecht a bhíon ó Gibbons agus é ag teach den Trasnan Gira Cluiche ag Fried's Lár na Páirc an sin Corcan agus well an far a bhí a Lár na Páirc a tanis ag feinú ar imon na carna a bhí abal sin a stúrú haar an Trasnan agus chontú Cead a foiinte a lór muid faduda ó hiú cursaí palade agus na feirne golastea ag na seomra festis híos fuin an seo fáhanne an soslá hama agus well ar nói Jimmy McNulty agus Cian McBride a bheits brasáasta leis an céad lachan sin mar tá cool agus sean gulín fáte ag buchlí na homí ag golastea ag na seomra festis córa fada ag golará ar a Páirc an seo idir David Joyce agus Diarmid O'Connor agus Arhéal Leathcheannais agus siúd mar tá trí coolín fáte agus in san céad le golóir den imirt agus golóir deisní acu ach Béal neart ará an sin ag leham agus cuasaí a chontú seart má tá an lehanúachtar an seo a méla Leathcheannais ag an Ómaigh agus an scóir leham an seo agus muid ré le sosa glacu ar feh deama momentin nó mar sinnde na Naomh Gearalt Caisleán an Bharraigh 93 an Ómaigh mar sinnde cool agus seach buinte be muidirráis inné an sos. Paulie Dillon amsú mas féidir Dillon ar an jaasó chutha deag agus bhfuil muid in céad scór aca in san céad leat tá a dearna muir agus an country de lár níirí a codú leis agus spás a gascailt agus níirí ag tuairtú níir agus sin scór den skyho níirí. Tíim seo iad a gluiseach an tosí beidir fálan sin go bheith muid in réiteir teachtar fan a tháinig seoltas de agus an cinnsin chutha de agus críitnithe an trás agus nóbarteanta ag déalaí is teach Dillon agus Cuimers den Sky agus Charlie Donnelly leis níireach seo Charlie Donnelly ar an kithog agus sin coolín den Sky agus an air le feicáilen sin an éis Caisleán an Bharraigh agus iireachtó lína daithe a cuaig seoltas de agus an iireach sin agus sin coolín an céad leathan seo Callum Daly leis si Caisleán was de an jaasog mas féidir sin deanta agus an cinn seo cos cartha leis agus sin is deach agus crin agus tharn trasní in lína landtosíocht takeíocht ar fáil agus Jack Law deanú Ballyshannon Fried Jack Law agus Shelverashka Cochran agus an cunseá chuirte Ómaigh Cochran agus sin Donnelly Chart Fried an Lár far mór Lár Páirc agus takeíocht an fan honne beidir deis an seo blion Gallagher seoltas de leis an dorn agus chutha tharn trasná agus just Jack Dean Conall agus Páirc Dillon Gary Golastea Lewis chutha leis Dillon leis an iireach seo Dillon agus críicnithe is deasan ag a Páirc Dillon agus an iireach sin a chunú is deach ag scóir an tíhheile den Páirc béisi brasáasta leis ag chunú is deach ar an kittág agus sin deanta agus slacú agus gánta ag Charlie Donnelly ag
Far Mayo agus ag teagas instant skull ag Caisleán Amháin agus a géirí Teannach chuir ag a híon imimetar chuirsaí ó hiú na peilide ar skull chuid seolta instant darna le agus Domhnaigh siimplí galóir agus an hÉireann aide agus brú teagas de drá fast sin agus níirí a fuair trí fointe instant céad le a géirí tús spliodrach a thuirt de Caisleán Amháin seo instant darna le Gavin Forey deanta go maithaige Nes sér an tíhhead an Páirc atá siad Forey agus neartastí hart fan dí agus a clúdach an spáisin Flannelly agus a géirí brú fríd at a Flannelly Clagan síos agasan agus an dóir sé fan íireach seo chuirte pásas de agus pásin seoltas de agus caiisiid teachta má tharíos leis Frís na láha agus trasna an daithir a cúig Tá spás a ráist an seo a lána Páirc áitiúil muir seo cláthairtaí agus anis Jess a Yusuf Conall brú hontasí páscar heldrá cahal cíomhnaí agus an dáir sin trúirtí agus an obair sin ag an Ómaigh han an Cluiche sin a stopúach tá léthróid go fáile Caisleán Amháin agus an fád sin bhainte agus in agus iad a Cluiche hontasí agus tuilte go maiid agus tús ínta leis an darna le agus an sealamh connaí acu ibriún tíomhhain den Páirc a dtí an tíomhheile agus sealamh connaí acu dar an éis lean páirteach an achan le rud agus ran Gibbons réil a tuairt faoin íireach seo agus scóir a dí go ggéarthu Gibbons an isis agus Gibbons leis an ceann seo tá sé crinn agus thar an trasna agus críde agus leachhar ag ran Gibbons agus sin an tús a bhí dí ag Naomh Gearalt Caisleán Amháin seo in san céad le an mala fé den darna le agus iad a géirí i brú is dean san bharna sin na fáscailte sealamh chutha má agus brú ag teachtas de buinte ráis ag Naomh Gearalt sin is Jess fáscailte agus Gibbons a rís ag tiontu is deata takeíocht donna fan a honne agus Flannelly agus an gúlann sin mlíide letha agus ag líos de go dtí láir an charp agus well an amana an taithí a rugby sin tá si go maiach an amana eile agus imí beidir a géirí an teagúil fisiciúil agus míhaintáiste leis agus tugann sé sealamh ráist don Ómaigh agus caiisiid bheith cuaramá leis mar bhí ráta ibre den Sky agus G halbú galóir deanta Caisleán Amháin san céad le si géirí é anú inis in san darna le Callum Daly a ríist eile anna cluiche ag Daly an seo in san céad le ag leanúin treile cuairsaí mar atá san darna le inis teacht fríd lána Páirc at ón Domhnaigh go fáil leis an léthróid Domhnaigh go brúiste agus é Tierney an talú gan íon áras agus tíh muid an céad carta agus sin glúiseach den Sky agus Domhnaigh ag brú fríd agus luas láidireacht agus luafaracht agus in ag teacht fríd lána Páirc in sin agus carta buí bronta in sin agus gan áras in sin carta buí bronta ar Conall tá méid deanú agus si Seanaidh agus sin crídnithe ag Rúi McCullough agus McCullough a bheith sásta lei sin mar fuair sé agus ghlac sé le gúlann bra láidir sin in san céad le Jimmy sé ar fiáid tréimh sé den Páirc agus sásta galóir den is go sé ráiste an Páirc don darna le agus Ciarán McBride gimpí ortha brúsús ar a ciceá a an duine acu brú a chur ar Seán Rabbit leis an ciceá agus i brin sin amach go maiid drach ciceá agus sealamh ráist ag an Ómaigh níos an fearí a ríist Steag go dtí lána Páirc áitiúil Domhnaigh a ríist agus Gavin Forey a Conall súil ar Domhnaigh ach deanta go maiid ag Mossí Honné a chur ráis go dtí Daly a ríist a géirí an sealamh eile ráis más féidir tá fearíonn sin chun rudí a glanú suas Birch na sala ar an Ómaigh compórta galóir é chur ráis go dtí Domhnaigh agus chuann sé léthróid fadas de a drón lína lean tosí pas íonta agus gúlann heile fáilte ag McCullough tiontaíonn sé de agus McCartney inis agus G halbú ríist ar McCartney agus sin deanta go fíorhaithin sin agus an obair deanta ag cahal cíomhnaí inis caiisiid é a bhogad go gas tá Birch tíos chóir na chúil agus Forey a géirí sinna dhéanú ach drochaíireacht ar fad ó Forey agus gurnan tíama ón bhróg ach Jeisirí seacu é chur is de na dosaí agus chun sin chuthamú acu Tá mé deanú go gaiine muir le scóil agus an go Rúi McCullough a ríist mar tá sé sínte gcóirtaithe ríist agus an darna bhfuile sin fáite aige in dhéon ceanna fuair sé san céad le agus mas rud ag go bhfuil caint fan cóthólgu agus buí sa chhlagan agus éire a thuirt de himróid tá Rúi McCullough in ísle bríonn seo ar fadar a Páirc agus cai é bhaint
Is there again go able to shot and show agus the run go kill be agus I watch to him Roy Kanye Winston Fark agus Sheelam good again the him Roy agus well and Rachel on more fair reached agus Intachan rod go che Guncan na him Roy Átha faoin chula seo ar a Páirc agus ní mailim sin eáil a Thorabí Roy McCullough agus tá sé grá bhá ar fad an seo I gemacht gan íon áras agus athrú deanta an seo agus as well, níl sé listethe in san clár an seo ach mo gurn síle mata an fear tá caithú gansaí ar trcha trí ag teachtas te in áid Roy McCullough a gemacht amach ón imirt agus well sásta agus an lucht fécanna towards búla bostá agus é tiltte go maiid agus é gemacht amach agus tá sulas agin a chan daine an seo ar an cluiche go sé híon I mar a maithise gan hilliú muile example to torch fi chuirsaí Tierney éist agus sláinte aige céad fan géad nis seala fáilte agus buinte rás sin Domhnaigh Gerald sin tíhheile den Páirc deanta go maiid agus táil síanta deanta ag ón mór Domhnaigh ag teach amá leis an aber deanta agus in an cun sin a winter rás agus é chutha is deatha dro Páirc Dylan an ruúthir deanta agus an Dylan agus Iarachú Dylan teachtas te trasna na chuil agus níor sin leis an dóin churthas te agus críitnithe agus culín fáilte an sin ó Dylan agus é teachtas te Adrian McGurn atá in ifir trí a hanagus te ar a Páirc agus é is tí an áid Roy McCullough ag in é sin agus glúiseacht ionta deanta chun tosaí deanta ag Páirc Dylan Dorn chutha leis agus scóirínta agus culíníta fáilte agasan tá sé thar bheith contateach agus an spáis sin ag fáscail sús as a ghóir agus tá méid deanú daoine san club céanna dro mór go méid sé bras ásta gúil óganach mar sin ag teacht fríd agus ag gimmart an club búrú eile atá de dúman me an ultaí an seo gur thug sé híon buile ag dearad na gluiseachta sin agus gúil sé sínte a ríist ar a talú ga cuma go méid sé abalta leanúin se ráach I híon a fuair an cúil agus cúil agus fuinte fáilte aige in san chéad le agus an cúlín sin ar nó fáilte aige cumáid agus ríist cuma gúilte mai go leor le leanúin se ráile cuasaí an Ómaigh brúsús ar a cic amach ríist agus Sean Rabbit a géirí é brú má tin sé fada leis an ceann seo má go lena Páirc a láha chutha leis agus flanalaí deanna go fíormhaid I géirí an airde an sin inis cáil agus Yusuf ag teacht chun tosaí seolta má a dro Tierney a fuair trí cúlín san chéad le agus stoppan sé chun a chu rás go cáil trasna na Páirce híana ní ag an Ómaigh an seo céir a foiinte mar sin ag Domhnaigh Geralt cast an bhhaí agus tá scóir í chun iad a bhuascail teach an darna leachan seo agus fáraí inis agus fáraí gurí luas a chur leis ana chosin sin seo ag buachlaí na Ómaigh Caisleán go trasna agus caithil cíomhnaí a lár na Páirc inis cíomhnaí leis níor seo an cetág agus well sin scóir den scaithan sin ó cíomhnaí agus é 10 méadar ó do chúil ar an cetág agus críicníonn sé an ceann sin inspiradeach sprágúil agus sinna bhí well is maihan rud buachlaí Domhnaigh Geralt agus amar bí I mean, Jeshni acu go sin sásta torch faoi agus tritarrásin san cluiche seo an Ómaigh I gcéirí breisiú amach ó chrí lár na lína lechasanta an seo agus lechúil chun Jeshna a thuirt Dáisiún Watson é chur amach deanta go maiid acu lár na Páirc agus idir McGurn na hanagus te sead a fáilte aige stop chutha lofa le Domhnaigh lár na Páirc a caríiste le tá déalaíonn sin agus déalaí ag tiomint fríd lár na Páirc a ruthir aonta deada agus ag tiomint cuasaí chun tosaí Charlie Donnelly an le codú leis chutha I drá másaí inis agus
I gan can tosaí I gcéir daoine amsú stíon san lína lean tosaí muil a rís le cuasaí a géad sásta golfríd na himróí fear atá an Seanaidh a Conall a ráiste rís go Domhnaigh Ínta tóga leis an teaspanta si a Domhnaigh inné tuairt a fácht le deich momate an nuas na mar sin de mór an do bhil gústí in san lína lean tosaí agus spás fáscailte hart fan daí acu agus inis tá brisúán mes féidir ébrú is de agus Bharraigh gan can tosaí a rís ní Bharraigh ach Charlie Donnelly stoppan siad McCartney chumáid sásta Seanaidh a Conall agus bhuiile dáidir agus Conall agus McCartney an Jack le chéile an sin Ryan Gallagher Pás a líonta deanta go dtí Domhnaigh agus gramú chuthas de heige agus an Ómaigh agus Seanaidh agus gramíonn siad agus alabulta Seanaidh a Conall go hínta first Donnelly a ríist Chuntaíonn sé agus an éisiar an citág agus a ríist eile chéile tánach díalaigh Jack Fried agus Magurn a gluiseach an tosaí agus na ráha chart fan bhainil sin agus Magurn a brúth an tosaí agus gan airas agus an réiteoirn sin agus gur kicsaí sin buinte agus fáilte a gcéidir Magurn agus éag brúth an tosaí ach passaiste an sin agus well an Ómaigh chun na Seanaidh ar leithróid ar fáil bhuaimite go leith bhuaimite ar a léad Seanaidh chuní acu agus a géirí daoine amsú Brú Fried daoine acu siúd a gcónaí Callum Daly captain in spreadeach don Ómaigh an is de seacu agus Jackar go leor ag Mossí an cunseo a chríicnú is Jack go dtí na bratacha agus an tíomh sin den fág deanta go maiith ag Mossí darna fuinte fáte aige agus an get a skill ó Mossí hon an cun sin a chríicnú agus thar an trasna aige agus mar sin de an Ómaigh well bogu 8 buinte chun tosaí cool agus 10 buinte fáte acu coolín mar sin ag Naomh Gearalt Caisleán Mhairtín Seanaidh chuní acu an kick amach tá Fionn O'Reilly ar fáil agus fágaí aige mar ha deise má Harlína medar is fí á sin téag agus téag a géirí ag leacu go gasta tá duine ar fáil agus Domhnaigh ar fáil fan a honne agus arás sin go téag a ríist Bharraigh agus neart Seanaidh fáilte aige agus ar an leithróid go min mirc atá Bharraigh arás ar na cosa a ríist atá sé ach déalaíonn sin Honorí Hanama agus ré íontach atá an ach Seán McCann trás na heige an Ómaigh a ríist mar a rinn siad an sin bummit sin a gá hin sásta Seanaidh a Conall is tí a lár na Páirc an seo an na daoine carta amsú ar a leithróid agus inis feicimid an pás cos a chutha deach agus Mossí an duine cart an é amsú agus lárnaíonn sé titan sé agus sin fáil deanta agus Mossí tiontú is teach agus kicsaí ar buinte is deaga Písa imirt íontach an sin Seanaidh Conall pásíonta Mossí ar fáil agus an kicsaí ar seo aige agus le takeíocht na gíthe seolta is teach Mossí agus an cion sin a ríist eile an na muir ar a chéile an náid sin a thugann siad a chéile lena rá go raibh ardaí an bhreat sin maithú híon Gerald ríist agus Fionn O'Reilly san spás céanna nes a bhí bommateo hin Níirí agus Seán Gluiseach tan tosaí atá daí agus cíomhnaí cosntóir na costastíon sin na déalaí agus déalaí géirí an spás a clúda deanta go maiid ach fáilte an sin ag Cian Walsh chutha drá an sin Fianach Magán arás de ríist tá Cian Walsh agus a gcéad tiontú is teachanis sé Jack is that Collins atá ar an leithróid Collins agus Collins leisní ar seo bhfuil sé sin crin agus sin puinte den Sky fáilte sin ó is that Collins well Louis Majanum aige ribhle hama far bhí gimmert le minar mu óhanarí agus galóir taí fáilte aige Hanna sé is dethar na fágan san Leathcheannais Gúga chumachta agus well tá a lehéid dí má tá Caisleán Mhairtín hon áitiú hainte má ag Leathcheannais cónaí Ógáin Cuirtú fada bhí chorásta fan ar thos sé an cluiche agus tí a lár baire inis tá sé an Ómaigh teacht an tosaí agus deanta go maiith blian lynch lemnú Fried an gramún sin muil chutha le píosaí an sin ag Charlie Donnelly agus Bharraigh agus pás tóiste chutha aige drá Mossí
the rinch bummachi and Uas and Sandarna Hanjo, a chumach curti, Huntosi, Ohio, the scorn of the Tashir file, Masfeger, and Leroy Kurstach and Alawa reached. Economy Sass, the Goddess Gallarna Parker reached, August Shalava August Domhnaigh Moore, Johnna Gamoy reached, August, me Óignach, August Neilche, he and Sass, the Lishin, Gilda, so when she Mahega and Chin, Shelf Kajega, August. Neil and Darna Reagan, Rach Orda, going to Malchu, Hunt, and Leroy Shinakaihu and Arja, August Jimmer McNulty, her and Thievlina, me Hastel Lishin, well, Domhnaigh and ye, a winter ashed, reached. On Kaihu is Jashin, August, Annie, August Brew, Kurhas Jahega, and Stop a Kurlesh, a chant Malish and Leroy Jugas Shalaf and Ishugas Bedger, Innsbruck Jugas Chinfu, Fui, Woohly, Cashan, Warinian, Scorshin of Zach Collins, Masfeger, Lanwich, Lesh, and Score Ella. Janashan differ fad, Kurha, a draw down nearly to nearly at a T shot and Fark. Chactas Jagaji, Larna Park and Ishta, Joseph Kohol, Giri Balahian or Fridge Kohol. August Prabhu Jantega, Shelf Kanchega, August Ray Latta Gerald Rachor, August look Takiak the Nahomi Brass ass to Fudushin, Shoya the Brishu Mahanishla Lewis, Kurha a draw, Poddy, August Poddy Dylan, August Rochlu and Sky, Janteg Dylan Nash, Ian, August Lewis, August Nicasa Lash, Dylan, Lesh and Leroy, August Dorishin Dridged, August Golan Lash, Golan Bra Ladger, August well, Shelf Kalcha and Shin, Nila Sugaman Kega V and Shin. Honkin Rachor Ara, Lehamuktarai, La Cursi and Jogus, Kian Watch, Giri, Brew Fridge and Chinnugus Foul, Ian Iris, Janta Erson, Hugus well, Galore and Shaw, a heel, Guru Foul, Jantin, Her Fadi Dylan, August A. Brew Huntosi, Carta Bui Brota and Chin, Heather and Dal in, August Frustra has the Chanta Shahar, Woholina Homi, Tammy Janu, and Yen get it, Emerchin, August Owen Donahue, Pickusus, Carta Bui and Chin, August well, here's Foon and Shaw, Ta and Verge. The Kieran McBride, August, to Jim McNulty, Guller, Derry and Shaw, Leicester, Muir, Thievlina, August. Well, Ben Tower, Kieran McBride, Moradogan, Shaheen, Carter, Bui and Shaw, August, Jim McNulty. Okay, they're in Darlin, to Poddy Dylan, the Rasher, the Costa, August, and Darna, Erie and Shaw, Ninson Darna, La, Gru Shaheen, Sheen Chair and Hollow, August, Willie Ladger, Fwacha Egga. Okay, they're in Darlin, Tan Leroy, Egg, Neve Gearalt. Caisleán Awari agus Jesh Haku. Curtis Jahanese should draw Collins and Eshigiri Chuntu is Jahan Jasog Shin Kacha Maharistega go Keavney Collins reached Kitcham Huntalov agus McCarney Moore Giri Stop a Curlesh Ain't agus Flannelly Fuivru Damadan Shin Collins agus Spas Fosco Jeffia Piesa Exmunia Faskilu Lesh Yusuf Kohol August and Ish and Thivalad and Fark Tashid Hinson Cornell and Ish at the Kean Walsh August Lewisine to Jantag Walsh Giri Brishu Fridge Dora Shen August the Costantori August the Nyako Shoot and McGurn just on like a one much Jarna on a splash in a gridgem Tess Emery Stee Larna Park and Masfeger Kirst Jahan Shin Akshin Angie Hellwood reached Jantag Charlie Donnelly on Shalava Winter Ash the Wuhulina Homie and Shin August Momentum and Chinnavi in Caisleán Awari, a chat Huntasi Kalcha Aku, a hard wallow and Chin, Charlie Donnelly, Far Triliak, August, Anya Stop a Correlation Glue Shock, the Garistella, Far Nahomi, Captain Nefernia, Callum Daly, August Pass, Toast, Kurhama, Gajim McCarney Moore, there are T-Shot and Fark, Fwyn Luck Takiakta and Shaw, Spasik Fosco Suis and Selena Land Hussey, Masfeger Awogu, Mossy, August Dillon. August a Curra draw Farry Leshanira Shaw, Aaron Kit August and Kun Shaw, August in Culling and Kate Sky, Fwacha Igneath and Farry, Emil and D and Shin, Torch Winnie Shaw, Aaron Kit August Schultes Jah, August Culling and Sky, Fwacha Igneath and Farry. Well, Masrodegar won Triliak, Creve, a Hunde, Edgeron, and Tehi Bra, Slan, August Sawalcher, August Emroy, Cossel and Nathan Farry, a chart Friedgen Club. Charlie Donnelly, Maragirna. As well. It's in the Vesa Cur, Lesh na Hemroy. Ata File Linson Club, Kierna, agus a Chumunch Kursi Araya, Gadern Esh Leshin Skull, agus and College, Tashli Fine New Laharna Hura, agus Giri Arch, Winchima, a Gleha Canish and Darna Hur, a Gorny Ógáin, a Barker Croaky, a Gadern Caisleán Awari, Brewfridge, Larda Parker, Flannelly, agus Kyle Jaggerson, and Chinta Cohol and Shin on Egg, Lanusus, agus a Scuboma, and Shin a Draw, Gavin Forey. A Chuntu Estate Collins on
to Collins agus an íar seo seoltas dear im on the carnaga Culbaird teach them all and watching Caisleán agus brog chur leis go fáil TVC de Páirc na himmerthe Bharraigh agus ag tiidir an talamh fáil a Gerald réiteoir agus blian linseach teachtas dear agus well aní airtain sin ó Bharraigh hanna cion sin a scúba suas agus a feicú suas ón talamh agus linseach teachtas dear agus fáil deanta gníon áras agus Caisleán na Bharraigh na hÉireann agus rudí bhga go gastain seo mar tá an clogan na néadan an seo deanta go maiid agus an cúlín fáilte acu agus tegann siad híonn sin híos fuain an seo tá siad réith an áthraithe dhéanú agus áthhrú eile na bhéasach teachtas dear cúil agus chulín déag fáilte ag scoil na mratha Christy an Ómaigh seach gúlín ag Naomh Gearalt Caisleán na Bharraigh chur ag an cúil baire Áisín Watson a dráil na Páirc Omagh agus McCurna deanna go maiid ó chana sé dear agus McCartney níos fearr san dearna leachanna seoltas dear neart spás istí agus dearan ag buint tarabh sin ag tiontu dear an jazz ag blocaid den sky deanta hair agus sin ar dóid piece of skill agus Masita on Tána ag leanú suas agus stíl ar na Páirc a Domhnaigh tuairt faoin iirecht agus iireachtas deas in air ónachas ag breisiús dear láha ionta agus sáhailte sin is tí an lína lán chúil a thugann deis do Caisleán na Bharraigh breisiú amach a ríist agus Collins a ríist agus deis acu agus glúiseach amach tá cíomhnaigh tá codú ar fáil fan a haine sin Collins ag rochlú amach as an gramú agus an gúlan in is agus cíomhnaigh go dhéach níos dear agus tagann sé aráist an sin gníirí agus Walsh in is Dreidimas deach agus piece of skill den Sky ó Walsh agus Callum Daly an sin agus an cushion seir dóid agus sin cushion den céad Sky an sin ó bhuailí na Ómaigh an é a cheasú an áirte agus stop a chur leis agus bhainte gurí brú fríd agus trúirtí Tráchtaire agus duine bhí ag tumann agus ag cheasú an áirte den chuid is mó na Callum Daly an G halbú dhéanú agus sin ar dóid an fáil a thuirtin sin agus stop a chur leis an glúiseach tan tosaí an sin agus idir an dálinn Fihe 3 Jude Lavan ag teachtas dear agus Ran McGibbons Gimmacht ó chuirsaí an seo agus Jimmer O'Connor an live a crochú leis mar tá Jimmer McNulty an seo ar an taobh líne agus más ag na buanaisteoirí agus an dair an do chéile agus deas sin Ágáin an seo agus na cholartí seo agus na buachaí ag tuairt Codjus far de chéile an seo ar a Páirc Bharraigh a ríist Bharraigh agus an chuid den léithráid feic aige mar atá ag duine cíarna sí sin Callum Daly ríist eile glúiseacht agus a bogú chun tosaí agus sin churthas deach agus buintin sin ag líam óg Másaí agus Brian Gallagher ag teacht an tosaí seoltas deach aige agus deis ar an jaasóg agus an clún seo Gulama Ómaigh agus míchas a leis sin agus a gula ar fóríl agus is a régan deisneach tá chur fóréil ag buachaí na Ómaigh an seo in san darna lea chuéis eile Callum Daly ag brú chun tosaí Másaí a bhád níos feicilí an seo in san darna lea cíomhnaigh mar atá cíarna agus fóraí spás istí a scór Collins mór teacht amach agus fáilte aige agus tugann sé faoin iarach seo agus pás tá ag deanú trasna na chúil an sin léite go maiid ag Mark Cochran agus Corcoran Ínta tugad den cúg bhuaimtí aige bhí agus in san céad lá agus é glúiseacht amach an aclaíocht agus san ag teacht amach chun lína lá chúil brúan seo ar Sean McCann agus caiisiad bheith cuair amach an seo Domhnaigh gurí é a glanú suas deanta go maiid aige agus Daly ar fáil mar atá rihan ama ach luimiid an sin go caiisiad bheith cuair amach ach sin deanta go fíorhhaid hin sin ag Másaí han sin a bhaint agus tá McGurn ar fáil agus inis seo Másaí a ríist ag brú chun tosaí agus luasínta duine bhainistí chun tosaí an sin agus McCartney gurí tuairt faoin iarach caiilte aige tugann sin gúlan agus gúlan eile brá láidir an sin an réiteoir a rá linn le golar eile chuirsaí Gavin Fóraí agus Fóraí inis neart cosantóirí is tíos cór Fóraí cai sé a chuirteach go háart a Collins an sin agus well Watson ag teacht amach agus sásta ligint leis agus ríist eile an réiteoir le stop a chuir le cuasaí agus teacht aráis tá mé deanú seo go McCartney agus well cart a buí fáilte an sin ag McCartney tá bhar
Níorach sin agus an ggólan sin ag teachtas teach couple athrú an seo de réir chéile. John Edgar, Rúdra mór ag teachtas teach. Far Caithú gansaí bhar fiche sé agus far a bhíon an sa céad le Matthew Ho. Ag teachtas teach Ómaigh Tierney. Agus, well, he make a charge job. Fear white in sa céad le ar hana sé teach. Agus, well, ag gimachta mahan sin. Caithú ever jait a ásin tíig. Ag gimachta ma agus bug the rule a bully ag teach mahan seo ar a Páirc agus imróí agus gansaí histróice agus stáigh go funte seo an Cluiche. Náhfuil sin de dhí. Páirc Dillon a bhí más agus a lár cuasaí an sin. Agus, well, Niall McCartney ag gimachta má fásta the John Edgar agus Matthew Ho a hanagus teachan sin. Jim McNulty agus focail sa chlús an sin aige fáhanne McCartney mór agus Málu agus búla bos tiltte Agason agus McNulty an sin fásta agus a géirí cuasaí a hacrú. Agus, well, McNulty is tíanais le Pódó Devlin le Paniel fuifiche hÉireann Farhí le an na faoi cúig blina dégan san chundaí fásta agus neart taithí agasan far a winner nói Conall Ógáin sa bhliain neamhhélas a hacht agus in san bhliain céanna críomh winner le Tíorán ach do bhar Górtú glúine tá méid deanú gur a bheigandá íris agus inis ag teagasc na scolnam raithir Christy ar an Ómaigh agus Farhí mar bhainaisteoir a nuirí fásta agus well fear an bhainaisteoachtar a dói agasan in Denki McBride fásta far a gai agus a chai gansaí an chundaí ag Leathcheannais na hÉireann in níéag nóth chuaig agus a bhí mar ghine duna tosaí is far a bhí Ógáin far na Ómaigh agus well gansaí arás an sin ag Páirc Dillon agus ceanúir fáilte aige agus is máile is na bualaí ar chúil na gúil sin gur sin mar atá agus muid bra chofram réil le túsachar le cuasaí a ríist eile. Chris Gerald a bheits ag teachtas teach Caithú gansaí ever a seach déag do Caisleán an seo agus go tíar a trás na chun líomh mosaí a fiú suas agus well sin Jackar golóir ar lead óg ag teachtas teach agus go bhistú Yusuf Conall atá ag gimicht agus ná bhfuil a fannacht ar a Páirc golóir athraithe ag tarda dúir céile cúil agus chulín déag ag scolnam raithir Christy na Ómaigh seach gúlín ag ní Gerald Caisleán agus teala bhacu inis agus iad brúthon tosaí drón na chuil sin an obair agus rát ibre ar fad an sin agus léimóg mosaí agus an sin Jack Law tá an sealah bhaintear ráist ríist agus iad brisú amach agus ríist eile Jack Law fáidir mór ag teachta amach go láidir leis an léthróid mo gurnar fáil fan na haine a cos cartha leis an tíomhlína is cosú ná muir tíomhlína an sin a gunca géir ar chuirsaí bhí siad is tíon seo le hama copan té leo agus iad i ggurí fanna ché an seo cníalathe mar atá bra Greenware fuair golóir an mhuion sin agus na himróí ag tuairt faoin Cluiche Leathcheannais seo buinte is tíon sin ag Caisleán agus i ggurí teachta má leis agus deanta go maiid acu anna bhrú ggurí é chuntú hart an sin ach go fáil tá leabhan ar fáil agus ar an tíomh eile den Páirc an sin tá cathal cíomhní ar fáil inis fóraí agus é Caithú gansaí ever a cardéag ach fad amachas na chúla tá sé híon churthastí a drá cíomhní agus é tuite an talú agus gan áras Cigsíiriste buinte aige agus gé tuairtfuí go scopaí agus séann sé an ceanseáiste agus de sin is acu trúirsaí hartar don Ómaigh gurí an doras a gridjum cai siad scíú leis go gáasta an ceanseo churthaiste bloch ailínta ag teachtaiste agus ag brú amá leis agus sin cosint an céad Sky deanta an sin agus síon go Sean McCann a bhí an far bear ag teachta má leis seoltas te drá an lína lean tosaí a ríist asrú Páirc Dillon Páirc leis íon gansaí a bhar a dá leis agus a gurí culín amsú mas féidir leis an ceanseo a hainteiste ní féidir agus an cean sin agus sílam cigsíar bunteiste heige míall ar an tarrant bhí ar an gansaí an sin agus Dillon na crothe live an sin le Matthew Ho agus aníart an sin tuairt faoin scór an ein an brúg teachtaiste agus daoine ag tarrant den gansaí agus an cigsíar seo tiltte go maiid aige Charlie Donnelly ag teacht chun tosaí chun an ceanseo ghlacu agus níl íon
Brew Charlie Donnelly and Shaw towards feet on Shaw. They should bra come with the hunt hussy and Shaw and Darnell yeah. Aaron Kitog the Donnelly. Far Trillac. Schultes ja. Crin Haran Trasnan. O'Donnelly. 3 Finche. Three Cooling. Only out Togumsa. Facha Donnelly and you. Agus the Larna Parker. HÉireann agus Domhnaigh. And Verchaku, Inta, agus Bra Larger and Shin Domhnaigh. Shea Womacha Marshin of Esogin, like Gerald and Kid, agus Darnell Yaha and Shaw. Agus, well, Nyartim Rory, agus couple of Bully Larger Fwatch and Shaw and Darnell Yaha, agus the Hinta Sabiation, good Shea Womacha, the Hemorch, agus Béal Caisleán Maria, Caisleán, agus Gerald. I'll cool Amshu Masfager for you, agus taking HÉireann, Shin, Caihin Shin, Cunshaw, Stia. Go hard to spare Caisleán agus an sin tá Corker nón Giri Eaglan suas agus Fáilte ráiste Caisleán Maria ag chart free agus sin Caitras agus Acros Inta an sin Hín ó Ómaigh Giri stop a chur leis Kick Sears ja Fáilte Caisleán Maria Seach Gulín Fáilte acu tá coolí orthú agus Gavin Forey agus Forey leis níar seo an Kitó Curthasta Hege an Trasnan my the Fern and Remission, he's Fern and Shaw, August 40 Foster. 40 August Bleanita, Ega and Bleana, 3 Finche, Leathcheannais, Tráchtaire, August far if he gimmers them Wio, List the Minor and Nuri. Gulin Fwache, and Caisleán Maria and Shaw, Breshu, August Jantagamoy, Washington Watson, August and Lena, Lanchul, August Lachul, Torch Narena Do, August Jerachama. On Fox Seanaidh an Cluiche to ma hon Kickoff and Tierney acu agus tugann sé Seanaidh the blian Lynch agus Spás a score Lynch gun contosí Kilburg galore another Kilburg Tierney agus a chur ráist inis gotí Imroy tar file Callum Daly ar os le lin an Clare fad mar a bhí Matthew Farry agus Farry toiste galore chun sin chun seo a draw and Shin John Edgar agus Bully Larger Tráchtaire Tiahar agus Edgar and Shin Bully Larger agus sunk sa chlagan and Shin agus ní bheith Brewer B bhuailín na homí seo wogu Dinkin Pride and Shin an tíomhlín réist agus mí hásta na codiste na ruí ag tarlú ó hiú gramú Tráchtaire Tiah agus Bully Ristella far lock the Gruri ever fi ha hawk and the Domhnaigh Tráchtaire Tiah agus far ever the hawk Jake Sean Broderick will kill a Tráchtaire Tiah agus Gimmeltama to Nathan Farry agus Charlie Donnelly agus Farry agus Donnelly a bhí iontach ensign Cluiche Leathcheannais seo don Ómaigh agus bheits brasáasta leis na hiartí sacu híon ensign Darnell agus le linn Cluiche seo ar fad trúr go fáil a gobar agus bhfuil na coslí na fear Ógáin agus Tiah agus na fear onid agus is léir sin iadsan atá an a gurí stop a chur le Caisleán Maria an híon rud eile a bhachas an Cluiche seo agus well go fáil le takeíocht a sacu an ard form an seo agus gurí iad spragu an tosaí agus dara níorí go fáil leis na leithróid acu ige níorí scaran se seo den bhróg agus go fáil tíomhtí den imirt agus fóraí an sin agus fóraí deanna go maiid an seileh a coinneal trasna na chúlann sin an bhfuil cúlantú an jiglóf a cionna amsú sin Cunningham chontú ballahhain ballahela a rísteanna ag tuairt faoin níoach dé chuirte ar imon na carnága a buinte go maiid acu agus seileh fáilte ríist agus connéag Caisleán Maria Flannelly agus Catcha Machan sin agus an cinn seo seoltas de ríist an sin Tan dalach an sin mar a bhí an rihan am a stúma Ladger Canasíach Learthe agus an captain Spragóla tá in Callum Daly agus tugann sé deis an istem óg Mossy brúhan tosaí Mossy leis híonn a takeíocht ar fáil fan a honne sin Edgar a rád go Mossy an grígnáhééis sé le cool chuthiste go Páirc Dylan Giri chuirte agus crígníonn sé an cinn seo Har an Trasnan fáhanne coolín eile an obair agus obair na gapal teanta ag líam óg Mossy an sin agus Páirc Dylan Sásta glacu le colín nilas a go man sin a bhí ar an tinige a Har an Trasnan cabbí agus well an réit or mí háasta leis an Kickoff Gerald seo agus ní an céadúr gurú Caisleán Maria guríonn chun sin a chur amach go dtí an tíomh seo den Páirc agus ríist fan ón Riley a bhí an i gurí agus bhí an san spás a gurí tuairt faoi Bé Domhnaigh mór i gurí an áide fan a honne a ríist agus seo simú le híon agus Flannelly
Bercha to go more in air agus sin briste agus buinte sin ag Caisleán na Bharraigh agus ó chláirdaí teach am leis fóraíon. Birch is tí agus déalaí ar Mullandí guríonn spás a chlúdach caithí fóraí go leis híon agus tuairt faoiníach leis híon. Mátá sé honna gahar Béal amachas. Seolta strá Lavan trasna an daithir a cuaganis a tú bhfuil cíomhní churthas dearthar Mullandí agus anchosin a rís agus iad gurí brúfrí a rís ag fáte rís ag an seoltas te agus búla sé na láha chéan sé thar an trasna an sin contairt ar fé bomma sin ach na láha leis agus sáhailte agus chutha thar an trasna agus faoisiú do bhuailína thomaí ag dearad go deithe sé haon an chun sin thar an trasna agus well Caisleán na Bharraigh agus chuní siad lá de réir a chéile hen san Cluiche seo ar fad na gobar láfa ag tuairt faoiní hÉireann agus gurí rud a heil agus heag siad haon dúis a bhíon ag Gerald le na áte Leathcheannais cornaí Ógáin ach sin ráte ag Gerald le sin buinte agus áte Leathcheannais cornaí Ógáin buinte ag scoil na Mraithe Christy na Ómaigh agus tiltte go maithe go inne darna lea agus iad ag ganas go hilas go thomlan ar chuirsaí an cool a rinne differ ag teacht in san céad le ó fádaí Dylan ach bhí sé ínta cumas a thar fad agus Callum Daly ar ná captain na frenne a sprágiad agus a chomaníad hontosaí ar fad agus well den darna bblion in chéile is iad butchery cornvicarí a bheits a golas te go dtí Leathcheannais cornaí Ógáin le himirt ar an séhuileáid do bhharrta a Páirc a Chrócaí agus iad a géirí an seilefad hacu ar cornaí Ógáin a chusan agus an chóir na ghlacu rás go tíorún den darna bblion in a chéile. Mar sinnde an scóir Jerry tá an seo ó bheile Leathcheannais na Naomh Gearalt Caisleán na Bharraigh ní gúlín agus mar sinnde scoil Mraithe Christy an Ómaigh cool agus cur a chulín déag. Mar sinnde an lá láfa agus Virginia ag dúil le Luairt leis an buanaisteoir agus captain na frenne a néad hamalt a buin ar fad bhí an seo a mé Leathcheannais go dtí an céadú eile slán go fáil. Páirc Dylan amsú mas féidir Dylan ar an deasó churthas de agus bhfuil Virginia an céad scór aca in san céad le tá a dearna muir agus an country de lár níirí a codú leis agus spás a gascailt agus níirí ag tuairt faoiníach agus sin scór den skyho níirí. Tíb seo iad a Cluiche an tosaí beidir fáileann sin go bhfeicemuid in réiteoir teacht an ais fan a tháinig seoltas te agus an chun sin churthas de agus críoitníthe thar an trás agus nóbar teanta ag déalaí is teach Dylan agus Cuimhairt den Sky agus Charlie Donnelly leis níireach seo Charlie Donnelly ar an kithog agus sin coolín den Sky agus in air le feicáileann sin in éis Caisleán na Bharraigh agus iarrachtó lína daithir a cuaig seoltas de agus in éireach sin agus sin coolín an céad leatha an seo Callum Daly leis tí Caisleán was dear an deasog mas féidir sin deanta agus an chun seo cos cartha leis agus sin is deach agus crin agus thar an trasnaí in lína landthosaíocht a takeíocht ar fáil agus Jack Log deanú Ballyshannon fríd Jack Log agus Seanaidh Aisce Cochran agus an chun seo chuirte Ómaigh Cochran agus sin Domhnaigh teacht fríd an lár far mór lár Páirc agus tá takeíocht an fanna haine beidir deis an seo blion Gallagher seoltas de leis an dorn agus chutha thar an trasna agus just teach go dtí an Conall agus Páirc Dylan géirí golas de Lewis chutha leis Dylan leis níir Dylan agus críoitníthe is deasananga ag a Páirc Dylan agus an éir sin a chun dúis deach scóir an tíhheile den fág béise brasáasta leis chun dúis deachar an cetág agus sin deanta agus slacú agus gáalta ag rúthir deanta agus an Dylan agus iireachtú Dylan teachtas de trasna na chuil agus níir sin leis an dorn churthas de agus críoitníthe agus coolín fáte an sin ó Dylan leis cíomhní leis níir seo an cetág agus well sin scóir den Skyhan sin ó cíomhní agus é daithit leir ag Masí an chun chríicnú is deag go dtí na bratacha agus an tíomh sin den fág deanta go maithe ag Masí Collins atá ar an léthróid Collins agus Collins leis níar seo bhfuil sé sin crin agus sin puinte den Sky fáte sin ó Zach Collins agus Dylan agus é chutha drá farí leis an íar seo ar an kitá agus an chun seo agus sin coolín den céad Sky fáte ag níosan frag go Masí an gríicnáhé sé le cool churthas de go Páirc Dylan gurí é churthas de agus críicníonn sé an chun seo thar an trasna an fáinne coolín eile agus anchosin a rís agus iad gurí brúfrí a rís ag fáte rís an chun seoltas de agus búla sé na láha chéan sé thar an trasna an sin contairt